Unas pedazo de arañas así, tío, como centollos, pedazo de arañas con sus patas gordas, tío, en el puto medio de Brasil, en la jungla ahí con sus árboles y todo, chaval. Y esas pedazo de arañas redondas, tío, con esa careto que gastan, tío, con esas pezuñas que te hacen así. Pero, ¿unas pezuñas de la boca? A lo mejor, como una navaja de gitano, ¿eh? Así. O sea, imagínate dos, como si te vienen a atacar dos gitanos, del tirón. Imagínate, tío, estar en el puto Brasil. Tú no tienes ni puta idea. No, claro. No, tú no tienes ni puta idea, tío, porque jamás has visto una. No, que va. No, macho, tú, mira, estás más acostumbrado que la hostia de tus arañitas, bueno, las que tienes por casa, por el desagüe. No, por... sí, claro. Sí. ¿Qué pasa, no? Olla. ¿Tú has visto las arañas de Francia? ¿Qué dices? Las arañas de Francia son, pero son... Vamos, tú, nah, tú no tienes ni puta idea. Grande, no tienes ni puta idea. Como yo de grande no hay nada de grande, en el mundo. Como un de pelos por toda las la cara, más todo. Grandes del mundo están en el puto Brasil, sí. Tío. Como no, centollos. No, como... No. Las más grandes del mundo están en París, tío. Sí, sí. Monde grandotas hay, monde feas hay, la boca ahí. Tío, no tienes ni puta idea de lo que hablas. No, que ni va. Puta idea. Sé más que tú. Ni puta idea, sí, ¿no has, sí. ¿Has visto alguna vez una de Francia? No, pero ya la veré, me han hablado mucho de ellas. No, pues no, chaval, no tienes ni puta idea. Yo te estoy diciendo dos colmillos como gitanos, chaval. No. No, como gitanos no, tío. Como familias enteras de gitanos, patriarcas incluidos. Patriarcas, sí. Tú no has visto las arañas de Francia, ahí en París, en el centro de la Louvre esa. Ahí sí que hay arañas gigantescas, milenarias. No, no, tío. Sí. No, qué milenarias. Sí, tío, sí. Si Francia no tendrá ni 100 años. Sí, en cambio Brasil, chaval, tú sabes la de años que tiene Brasil, debe tener por lo menos 250, 300 años. O sea, han crecido allí, han crecido como garrapatas antiguas de las antípodas. No, tú no eres de las de París. París. Alimentándose de cuadros antiguos, mira la sabiduría que pueden llegar a cogerse arañas, pueden crecer tanto como un cuadro de 4 metros de alto que no sabes tú cómo puedes ir pegando un año de París. Con toda la caída de pelo, toda la caída de pelo y los dientes ahí deformes, toda la boca destrozada, ahí todo monte altas y flaquillas ahí con sus patas y con todas sus cosas. No, sí que son grandes. No, hombre, no. Mira, un año de París. ¿Qué? Ahí, tío, mírala cómo va, mírala, mírala. Está subiendo la cuesta. Mírala cómo escala. Mírala, tío, qué guapo. ¿No la ves? No. Está ahí al lado, pero si tienes enfrente tuyo, tío. Si la tienes enfrente tuyo, chaval, qué bañada. Ahí, mírala, tío, mírala. ¡Hola! Pero, tío, pero mírala. Pero que no la veo, chaval. No está ahí, ¿no la ves? ¿Dónde? Está subiendo por la pared, ahí está encaramada. ¿Qué dice? Mírala, qué alta es y qué grande. ¿Es eso negro con boina? Sí, tío. ¿Eso es una araña? Sí, ¿no la ves? Mira, qué grande. Es enorme. Dios. Esa es de París. Sí, por supuesto que soy francés. De la misma Buseos. Un lugar precioso, tierno de mi infancia, donde no entraron los nazis. Allí veía como en el lago Guatinegue salían los delfines a bucear, saltaban, brincaban, cantaban como todas. Pero bueno, ¿qué os voy a contar? Eso es otra historia. ¡Hablado! ¡Por supuesto! ¡Y también sé escuchar! Y por cierto, Sipi tenía razón. ¿Has visto? Pues sí, a las brasileñas. Las petamos todo el culo. Son unas desgraciadas, me encantó cogerlas de los pelos, arrastrarlas por todo el camino lleno de piedras y destrozarlas la clavícula. Y sobre todo lo que más me gustó de todo era cantarles la marsellesa a sus abuelas y decirles a ellas de la cazón de la patie, de la cazón de la patie. De la patie, de la patrie. La patria de la cazón, de la patria, de la patria, de la cazón, de la patria, de la cazón, dame una E, dame una O, de la cazón, de la patria.
serpientes de Colombia, tío. Esas sí que son la hostia de grandes. ¿Qué dice? Las del Duero son enormes. ¡A la son de la patria! ¡Ah! ¡La son de la patria!